ngoba kuyafikwa entabeni kaJehova. Ikhona indawo ozokufika kuyo. Igama lenkosi malibongwe. Igama lenkosi malibongwe. uThixo ukuthwele wakuphephisa uThixo wakukhusela uThixo wakufungama uThixo enolophele intwenye awudufike endaweni kaJehova. Into eseleyo ukhona into eseleyo kunezinto uSathane asidelelayo athi ngibafana abantu basithatha u1 sathatha u2 samyeka u3 uzawufa. You are not going to fall. Awusukuwa ngenxa yalento isekileyo ngenxa yalento isekileyo. Ikhona into eseleyo. Word Sanctuary Bible Church. Ikhona into eseleyo. Ikhona into eseleyo. We just need to identify it. Thunywa nguThixo uzokuncedisa. Just to pinpoint and put your finger on it. Identify lento eseleyo.